Alhamdulillahirabbil alamin, masih pagi diberi semangat dengan hujan barokah ini. Jangan sesali karena hujan ini adalah rezeki ya bagi para petani-petani kita di sini ya teman-teman. Banyak orang yang mengeluh ketika tidak diturunkan hujan, ketika sudah turun hujan, banyak juga yang mengeluh karena hujan teman-teman. Jadi apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita patut syukuri. Alhamdulillah, kalau diberi ujian kita istighfar